Mae'n adroddiad thematig datblygu parch a dealltwriaeth yn ystyried ansawdd ag effaith addysg cydberthynas a rhywioldeb mewn ysgolion ac unedau cyfeirio disgyblion drwy dynnu ar dystiolaeth o ymweliadau ag ysgolion cynradd, uwchradd, pob oed ac arbennig ac ymweliadau ag unedau cyfeirio disgyblion. Fe wnaethon ni siarad â disgyblion, staff ac arweinwyr ac ar sylwi sesiynau dysgu, gwasanaethau a grwpiau ffocws mwyn yn helpu ni i ddeall sut mae darparwyr yn cynllunio ar gyfer addysg cydberthynas a rhywioldeb, pa mor dda mae athrawon yn cyflwyno sesiynau dysgu, a sut mae darpariaeth yn siapio bywydau pobl ifanc a'i cefnogi i wneud dewisiadau gwybodus a pharchus. Mae'n canfyddiadau yn dangos ymrwymiad cryf i les disgyblion ar draws ysgolion ac unedau cyfeirio. Mewn llawer o achosion, roedd parch, caredigrwydd, cynhwysiant a pherthnasoedd iach wedi hymgorffori trwy fywyd cyfan yr ysgol, nid yn unig yn cael ei haddysgu mewn gwersi. O ganlyniad, dywedodd y rhan fwyaf o ddisgyblion wrthym ei bod yn teimlo'n ddiogel, yn cael ei gwerthfawrogi ac yn gallu gofyn a chael help os a phan mae angen arnyn nhw. Nodwyd bod llawer o athrawon yn darparu profiadau dysgu gwerth chweil a diddorol i blant a phobl ifanc. Rhai sy'n archwilio themau pwysig fel parch, emosiynau, agweddau, teuluoedd amrywiol, hawliau plant, perthnasoedd iach ag afiach, rhagfarn a goddedd garwch. Dywedodd bob un plentyn wrthym ei bod yn mwynhau dysgu am y pynciau hyn ac yn gwerthfawrogi cyfleoedd i siarad a rhannu ei syniadau. Mae partneriaethau cryf gyda gweithwyr iechyd proffesiynol, swyddogion yr heddlu ac eraill yn helpu ysgolion i ymateb i'r materion y mae pobl ifanc yn ei wynebu heddiw. Ond mae'r adroddiad hefyd yn tynnu sylw at heriau pwysig. Bod llawer o ysgolion yn darparu cymorth effeithiol, nid yw dysgu cynyddol bob amser yn glir. Mae anghysondeb yn y ffordd y mae pynciau sensitif fel rhywioldeb, caniatâd, hunaniaeth rhywedd a stereoteipiau rhywedd niweidiol yn aml yn cael ei dysgu. Dywededd llawer o staff wrthym bod angen mwy o hyder arnynt, hyfforddiant a chefnogaeth i fynd i'r afar ar materion cymhleth hyn yn ddiogel ac yn effeithiol. Mae'n tystiolaeth ni yn dangos cam nesaf clir, llai o ffocws ar ymdrin pynciau fesul 1 a mwy o ffocws ar ddyfnhau dealltwriaeth wrth i blant a phobl ifanc dyfu. Trwy gryfhau dilyniant, gwella dysgu proffesiynol ac ymgorffori themau cynhwysol ar draws y cwricwlwm, gall ysgolion ac unedau cyfeirio disgyblion helpu pobl ifanc i ddatblygu'r wybodaeth, yr hyder a'r medrau sydd ei angen arnynt mwyn tyfu yn oedolion. Felly darganfyddwch y canfyddiadau'n llawn, yr argymhellion a llawer o enghreifftiau o ymarfer effeithiol yn yr adroddiad newydd ar addysg cydberthynas a rhywioldeb yng Nghymru, sydd ar gael ar ein gwefan.